I wish I knew why it's different now. Why it feels like we're turning to strangers. Nothing happened, so why are we fading out? And I know that you feel it too. I think we're both scared of breaking the silence, so instead we keep trying to hide the truth. Oh baby, we keep lying every night, while we're lying right next to each other. Yeah, we know it isn't right, but we don't wanna admit that it's over. 'Cause we know it's tough to lose, running from the truth by lying every night, while we're lying right next to each other. Lie, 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 lie to each other while we lie, lie, lie next to one another. Lie, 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 lie to each other tonight. I don't know why we lie, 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 lie to each other while we lie, lie, lie next to one another. Lie, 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 lie to each other tonight. I don't know why we. I don't know why we lie, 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 lie to each other while we lie, lie, lie next to one another. Lie, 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 lie to each other tonight. I don't know why we. And I wish there was an excuse or a reason our feelings are changing. What's the blame, baby? It wasn't me or you. No, no, no. You're so distant, holding me close. It's like we're miles apart in the same room. Got no reason to stay, does that mean I should go? Oh no, oh baby, we keep lying every night, while we're lying right next to each other. And we know it isn't right, but we don't wanna admit that it's over. 'Cause we know it's tough to lose, running from the truth by lying every night, while we're lying right next to each other. Lie, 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 lie to each other while we lie, lie, lie next to one another. Lie, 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 lie to each other tonight. I don't know why we lie, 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 lie to each other while we lie. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Pak Farid dari MTS Surya Buana Malang. Kami dari MTS Surya Buana Malang, alhamdulillah telah melaksanakan kegiatan studi empiris ya. Studi empiris ini adalah kegiatan rutinan yang setiap 1 tahun sekali kita laksanakan di semester 2. Tentu tujuan studi empiris ini adalah membangun cakrawala anak-anak terkait dengan pengetahuan, tentunya juga berkaitan dengan tadabbur. Tadabbur di sini adalah kita harus bersyukur atas apa yang Allah ciptakan kepada kita semua, termasuk ciptaan Allah dari segi alam dan sebagainya. Salah satu agenda sekolah kami yaitu studi empiris, dan alhamdulillah sekali kami dipertemukan dengan Travio Travel yang alhamdulillah luar biasa sekali bagi kami. Pesan dari untuk anak-anak, mudah-mudahan setelah kegiatan studi empiris ke Yogyakarta ini menambah wawasan, dan tentunya mudah-mudahan ini adalah kegiatan yang bermanfaat, memacu dan memicu anak-anak untuk bisa melaksanakan studi selanjutnya. Kesan dari kami untuk travel Travio, alhamdulillah pelayanannya juga sangat bagus. Mudah-mudahan travel Travio ini senantiasa eksis dan tentunya sangat bermanfaat untuk kemaslahatan umat atau kemaslahatan untuk semua. Yang terbaik lah untuk Travio dan dipertahankan. Ya, semakin solid dan bisa terus dengan kami para
itu dari kami, sekiranya mohon maaf apabila ada hal-hal yang tidak nyaman dari anak-anak kepada travel, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Tentu mudah-mudahan ini adalah salah satu awal agar kita bisa bersilaturahim kepada Trevio dan yang lainnya. Terima kasih Trevio. Mungkin itu dari kami. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.